Kardom, Karbi Anglong arat kedo-an aphan. Pini kachethan ponji lake penang ka-release ponji a-film Kiri alamarjan aputhaksi ilitum chethan pon lonang. Non ilitum cheng ponphi lonang, pidar dipin pen. Nangtum komatsi penang ZKYF ahut labangso film kelang unji aning kehang atum do-an comment along pachini tha. Lapen Karbi a-film ka-support nai nai atum aningkanvang ta dote pu lang longver te pu kamatha atum comment along pachini tha. Lalo, nanglitum matha tahai, Kiri a-film ka-shooting mate kacheparjan abangphu abangphi mate actor ba kaprek kaprek ladak keklem a-team atum pen neli kopine kachepho mate kachechini do bonle pusi nangmatha tahai, ta neli laso abang kali, neli alangtum pen majok pen ta kachechini kachepho lapuson ke ave. Setame ilitum ison kachinine mai ke lahenlo. ZKYF ahut ilitum aphrang ahut ke ZKYF abang ta ave school lo, lapen hala bang khip puja abangsi hala ahut ke ili all Karbi Anglong atum ta halasi lang chonve. Seta non aphi aphi abang ke ZKYF Karbi film lahai ahut nangklang pen ilitum Karbi atum atangka chonglap chotolo chos ta methang Karbi hian atum che penang an poisa abang ke chepon long lalo. Lasi neli pachini pu abang ke lahenlo. Ilitum Karbi a-film kelangdun ining oi nangne lapen ining hodun nangne. Ilitum jasemet plang damji aphan kali Karbi film ilitum kelangdun ke, seta ilitum kerapdunlo pule ilitum mathanoi. Hala shooting bom actor lapen actress lapen haladak alangtum team do-an amonit atum aphan ilitum kerapdunlo. Lango ilitum a-film kelangdunsi joike mate lang-o ba kopine jo ilitum lasonsi mathatha. Seta alangtum tangka kevar nang-o, ilitum kelangdunsi lapu jongchot. Ante lahai tangka kevar adam ilitum Karbi atum le paplengdundedet pulotangte bang kingsang atum paplengdunji ma? Comment along pachini tha. Kingsang atum lahai tangka paplengdun nangma ili Karbi atumlo. Lata isonlo. Anke seta halapu ilitum Karbi a-film langdundedet pusitame halapu hithi kingsang atum ke ahormu ke itum kepon pon isi isi adam kenampipi osomar aphan pusita ba methang aphan ta ko-anlo. Isi hele nampipo 500 pen abat ke-ong saide. De, 500 pen abat saide, lam pen ke 1000, 1500, 2000, 2500 lo ke tana. Tangka dokok atum pote. Seta halapu itum Karbi film abang ke nahok le paklang nam pusitame 100 pen atolot angbong si doji. Bat odim, bat pidim pusitame. Ante haladak 100 pen deng ke itum pidun un-e, ante hala hajar hajar abang itum pidun un. Isi Karbi film itum kelangdun pu abang ke ili pen kacheraplo a-history ta doji. Kalite ilitum akhei pen ako ahut kecheraplo, lason a-history doji. Non akai kopisi suli bom ma laso history doji. Lahai hoi apotsi haladak film along ke isi paklang po. Mane monit pen lapu chingki lor ke anuttin aphan ke chingki erekthe lapen kipak roi erekthe de, lasi isi alamarjan selamlo pote haladak pensi kahani pu ahormu do de, i a-history he. Lason abang hadaksi ta than ponpo anke ili kachoklem kechok kechokche ba itum Karbi akhei ahut aphrang koson kopi ili ke aphrang phrang adin akai thibinong lo, anke a-history te ili kachini adim ta do. Ta history kachini atum jongsi a-film abang shooting ponpedet, alamarjan abang paklang ponpedet pote ili ta chinine ong-ong lalo. Lasi anke nanglitum 100 ba pidundet ta ilitum loss le. Ajat pen ta non zonal festival pulo non abang itum Karbi atum ta dokok, sitame aphrang kavet ke Durga Puja pusi ilitum chini chot. Halaso ahut pen sitame tangka kevar unveklo. Karbi film le paklang pedet, ZKYF le avedet pusitame tangka ke bang akhei aphan pidun veklo laso ahut. Ante non ke ilitum ta tangka kethak un thai dolang. Zonal festival along tame dokan doji haladak, hadak ta pi tangka methang along kenam longlang lapen. Nipu yang haladak ta li lahi. Tangka dodo atum ba punji dodo atum abang ke la. Hithi along hedi, la jasemet osomar atum kijui kelang ahormu he. Lahai hui abang ta bidunsi keme. La punji dodo atum lamsi ko hedi, mane la un-erem atum abang lake nangne, seta penang an dokan ahormu chibi unchet la osomar ke pine ahile, kaprek kaprek agari, JCB, dumper, peri peri lason. Pine ne osomar atum aning hang ahormu do-o mati. Lahai poisa ta penang an itum poisa hadak hatum longdam. Lasi hala Kiri a-film alam le non chethan ponphi lonang. Kiri a-film puchot kali, akaprek a-film le nangklang pusita ilitum penang puchot kali, aningkanvang pusita ilitum film Jongsi ningkan isi pen ephong si nangpaklang pi apot ilitum langdun nangji. Mane ilitum ke ajahak atum abang ke kachipu choi do, lapen kangnik choi do, lapen kapatherak lapuson dokok ti. Seta ili jong hele patherak, ba ili jong hele putot pusta, nang neli actor, neli actor, kaprek chemandet pusta. Lason film paklang tha, isivet pu nanglang pi abang avelo. Lasi lason hala bang keklemtang atum aphan abang ke ili patikuk dun-e ta nangpo. Athe mo aphi ra ba mo aphrang a-ove ako sitame aphi aphi a-ove atum an sitame nangkelangdunji aphan ilitum bati lahai akam keklemji mo aphrang ove pusitame, lasi ilitum non pensi lahai full movie tame ilitum methang a-film lo pusi cherap chitudun nangpo. Ilitum jongsi cherap chitudundedet pulote bang ke itum aphan nangcherap nangchitudunji abang avelo. Lasi lason full movie ke akhorcha ta dampik lapen hala ka-shooting atum sitame kosto o, anke mo kepaklang apor ke ilitum kelangdun abang ave, anke ave mate a-hall ke plengsetji seta haladak ticket ke-en-edet titi. Anke la a-hall abang ke plengsetpo, apoisa pen melailedet titi. Lahai ahut sitame dodo. Lasi haladak ke jongsi bang 200 kejang adim ba bang 100 kejang adim si bang 200 jangdet, chethapdet, anke hala ticket ke-envek abang ke bang 100 vet pulote kopulo. Lalo, lasi lason ai kalidet nang, ilitum jongsi kelangdunji vek aphansi kedamlo pulote tangka ke 100 ani chethap pon thotsi halatum along langdun nangpo, anpar abang ke adim nangli kangni ateng pen apoisa tame hadak dopo. Anke hala ka-shooting atum tame mo akaprek a-film ba akaprek alam arjan sitame alanglitum vanbom thekpo. Anke non ke ilitum ke Karbi film pulote ajahak atum abang ke cheplang pule Karbi film ke mane kosonlo amethang aphan thekpikpo, hala shooting aphan ke lupik asonsi matha rong ti. Seta kali nangli le mo mantune actor chemandetji, actress chemandetji pusita rat atum le nanglangdunde pulote ili ining hang naki lasi. Lalo ilitum, itum kangthurdun, mane mo aphrang ke la-an suse kepachihungji aphan. Movie ahormu te itum Karbi a-film tame, itum Karbi society along tame, methang a-film mo aphrang aphrang tame kepajutjedetji aphan, ba aning kepahangji aphan la shooting keklembom atum aphan ilitum mane aning rungdun nangpo, anpar abang ke aning kerungdun alogot ili ticket ipsi an ke-endun nangpo kedamlo pulo tangte. Akejoi lodundedet nangpo. Ili mo pen ta pule thotlo. Akejoi jongsi kelodunlo pulote ilitum haladak a-room abang ke full detpo alangtum. Hala tangka bai cheplengpledetpo. Lalo. Lasi kelang ning athai do ilitum mane kethek putame a-quality do mati di mane bang aphan ta rap thek nang lapen emethang aphan ta chelang thek nang. Lalo. Kali pulo tangte, hala jasemet, shooting atum pusitame mo aningkan kaprek kaprek abang ke, aphrang ta loss chokle, penang ke cheplang pido, ba lasonsi lahai bang tangka finance atum sitame aning hangkrang ya dokokpo. Anke ilitum ke la video shooting chot la video YouTube along video upload chok iti he. Lahai ning penang ana poisa dam. Anke non ason la kiri ason ba kaprek kaprek ason full movie pulote a-budget damji 5 lakh, 6 lakh, 7 lakh kaprek kaprek an poisa damji bang. Lasonsi ili Karbi arat atum le jongsi langne itum e-ok isi itum le langnedet pulote bang akhei atum ke nanglangsi nanglangpipilo lake itum 100% chinitaklo ke di. Alanglitum film paklangbom ta khorsa dampik, alanglitum penene lahai a-tax si pinang ta dolang, jo, lahai hui ahem adam lahai hui kaprek kaprek dolang mati. Lasi ili ke only kerapdunlo ba methang akhei mate methang film pu laso aho-or kachipidun aphan, jasemet la 100 bang ko-an ma ticket nanghang ateng pen ilitum pidun nangpo. La pidet aphi si anke halatum ali chetheklongpo, ali chetheklonglo pulote kevang kelang apor ahut abang ke non penang kepalang me an pen anpar sitame, palang me thekthupo lapen dak itum adet along chot jadi kaprek adim along tame alanglitum akengkam kachijordun thekji aphan ilitum along pensi jakong longponpo. Lalo lasi ilitum lahai ke ho-or pidun nangsot la keklem kedam kepaphrang atum along abang ke. Athe majok ta actor, actress, singer aning hanghe abang ave, bothe akopai lapen araje lapen apunji lahai kachingbarpi pensi, ilitum keklem un-e chot. Lalo. Atangka ta dun nangji lapen amonit pinso non arso non tame actor, actress atheng dun nang, pachilon ijot nang, bang nangke-invite ateng pen a-role enun peme thek nang, la nangtik inut amonit actor pupe actress pupe di, lalo. Lasi komat amatsi Karbi film movie non penang kevangji jet kevang-e ahut kelangdunji ning kehang nai nai atum ke comment along pachini tha lapen video abang share pon tha. Nanglitum kadokave sitame Karbi a-movie kepalang-etji aphan ilitum kadokave tame chethan chimum lonang lapen kadokave sitame than nangpo, ilitum mane kepalangdun lapji aphan abangke kali pote, nangli neli le cherap unde pote mo arni kaprek ke majok kacherap abang mati di lalo lasi chorolo nanglitum aphan video nangkelang pajut apot suri suri.